Шупашкарта WorldSkills уҫӑ олимпиада иртрӗ. Пӗтӗм тӗнчери юхӑма Чӑваш Республики пуҫласа хутшӑнчӗ. Кунта парикмахерсем, поварсем, сварщиксем, кирпӗч хуракансем тупӑшрӗҫ. Пысӑк квалификациллӗ сварщиксене, электриксемпе поварсене ӗҫ сӗнекенсем пысӑк шалу тӳлеме хатӗр паян. Специалистсем ҫитменнине ӗҫ сӗнекен центрти вакансисем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ӗҫ профессийӗсене ҫамрӑксене илӗртес тӗллевпе тӗрлӗ олимпиада, вӗрентӳ учрежденийӗсенче уҫӑ алӑксен кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫак кунсенче вара Чӑваш Енре Пӗтӗм тӗнчери WorldSkills юхӑм йӗркеленӗ уҫӑ олимпиада иртрӗ. Шупашкарти электромеханика колледжӗ Раҫҫейри ҫак юхӑмӑн координаторӗ пулса тӑчӗ. WorldSkills уҫӑлма пуҫланӑ 1946 ҫулта. Шупашкарта WorldSkills майӗпе пирӗн халӗ ӑмӑрту пырать. Вӑл ӑмӑртура тӑватӑ професси хутшӑнать. Сварщиксем, каменщиксем, поварсем тата парикмахерсем. Паянхи кунта ӑмӑртура хутшӑннисем ҫӗнтерӳсем вара хутшӑнаҫҫӗ Мускавра. Мускавра ҫӗнтерекеннисем вара каяҫҫӗ Германине пӗтӗм тӗнчери ӑмӑртӑва хутшӑнма. Тӑватӑ платформа Шупашкарта. Унта 46 ача хутшӑннӑ. Олимпиадӑн тӗп тӗллевӗ – пуҫламӑш, вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан учрежденире ӑс пухакан яш-хӗрсен ӑсталӑхне тӗрӗслесси. Вӗсен ӑмӑрту вӑхӑтӗнче хӑйсен пултарулӑхне, ҫаврӑнӑҫулӑхне, саманапа пӗртан аталанса пынине туллин кӑтартмалла. Унта 23 ҫултисем е ҫамрӑкраххисем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех WorldSkills International Раҫҫей регионӗсенчи ятпа ҫавра сӗтел пулчӗ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, олимпиадӑна тӗрлӗрен йышӑнаҫҫӗ. Чи малтанах хӑйсем патӗнче вӑй хуракан ӑстасене халӑх умне кӑларма килӗшменнисем те тупӑннӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем пултаруллӑ ҫамрӑка урӑххисем пысӑк укҫапа илӗртесрен шикленнӗ. Кӑҫалхи олимпиадӑна ирттерме республикӑри усламҫӑсем хаваспах хӑйсен ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтерни вӗсен ӑнлавӗ улшӑннине ҫирӗплетет, терӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗн директорӗ Алексей Судленков. Ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнчех уҫӑ эфирта ҫамрӑксем мӗнлерех ӗҫленине хакларӗҫ. Чи маттуррисене Самар облаҫне, Тольяттине чӗнӗҫ. Унта та ҫӗнтерсен Германине ҫитес шанчӑк та пур. Унта вара 60 ытла ӗҫре вӑй хуракансем тупӑшма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре те ҫитес ҫул Олимпиадӑна электриксене, автомеханиксене, сеть администраторӗсене, токарьсене явӑҫтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Яковлев.